na didiƒe nukpɔlawo katã. Ŋkɔnye nye Tɔgbui Rama yi ke wogayɔna be Tɔgbui Atsitso Rama ye mele Lome ye mega megazãna le Dzodze ƒe nutowo me yi ke memɔ nu dze gbɔgbɔme numekukuwo ŋuti. Egɔme nye be gbɔgbɔme numekula ye menye. Vɔ dzidzinya ɖe va nem ye medzi be magblɔ ne ame ɖe yi ne le kpɔ mí le gaƒoƒo ya me ɖo ame yi ne yi ne le se mía me ŋkɔ le gaƒoƒo ya me be enuwo le dzɔdzɔm ɖe mía dzi vɔ mí mele shi dzem fi ne enua tso o. Yi ne be mí gblɔna be míaƒe dzɔgbese ese yi ne ɖo mía eye wɔ mía lea alo gbɔgbɔ bubu aɖe yi ne nyi vɔ̃etɔ eye va le atse kpam le mía dzia, eva na be xexea eɖo tsizi me. Yi ne be amewo lé ka, wole ati, wole nu vovovowo wɔ gake nu yi ne le dzɔdzɔm ye koe le dzɔ ɖe woa dzi. Vɔ Mawu ƒo nu be maɖe avɔ le naɖe dzi yi ke ye na be egbea dukɔwo katã wole fu kpem ye dukɔ katã wole avi fam. Dukɔ katã le xɔname dzim vɔ mele wo kpɔm o. Vɔ eyi ne meva ɣeyiɣia mea, medi be magblɔ na ame ɖe be, ame ɖe yi nele kpɔm le gaƒoƒoea me be, naɖe li ye nyi nuwlawla le ebe me. Egɔme mía tɔgbuiwo bu abe ne mí. Mía tɔ, mía tɔgbuiwoa wobu abe da ɖi ne mí vɔa mí mesena egɔme o. Vɔ medzi be maɖe avɔ le naɖe dzi. Enu yi ne dzi medzi maɖe avɔ le na ame ɖe le gaƒoƒoea me enye be, megblɔ nya ɖe fia be enuwo wɔna mí. Ame ɖewo yi ne wose egɔme wogblɔna be, dzɔgbesenye, o esenye wɔ maɖea? O, nuka ta senye la tea tasi le ŋutinye o? Medzi mabia ame ɖe be ɖe, ŋkɔ woyɔna be ese dzɔame, ese, nuka ye wònye o? Ne mi mese eme oa, ese koe nyi wò ŋutɔ yi nele nye kpɔm le gaƒoƒo ya me. Ese koe nyi nye ŋutɔ yi nele nu ƒom le gaƒoƒo ya me vɔ egbedasi ɖe le nu nem yi ne nyi ese. Yi ne ese ma ne ame ɖe medoe dzesi ne eɖokui oa, nyemeka ɖe edzi bena amea la te ŋu atso mɔ ne nu yi ne wole dzɔ ɖe edzi o. Ye gɔme le nye bena, ne mi le nu ƒom le gbɔgblɔ be ese, ese, ese be nya, amewo kɔnɛ be gbɔgbɔ vɔ̃ alo nu yi ne woyɔna be Satan, Satana ƒe nu, be nuwɔɖi wònye vɔa medi magblɔ na ame ɖe le gaƒoƒoea me be ese dzɔamea ye nye gbɔgbɔ yi ne le wò me, yi ne na be lele nɔ agbe. Vɔa medi be maɖe naɖe kɔ fia wò. Nu yi ne medi maɖe fia wòa ɖe, leke nàte ŋu awɔ aɖu fukpekpe yi ne wole agbe wò dzi o? Leke nàte ŋu awɔ aɖu edzi o? Naneke meli o tsɔ to vo be le nya ame yi ke le nye. Ne megblɔ be le nya ame yi ke le nyea, la biɔm be o, me Kristo ko maxɔ kɔ evɔ menya ame yi ke menyea? Menye efa ko maxɔ kɔa menya ame yi ke menyea? Menye etrɔ ko maɖu vɔ kɔa menya ame yi ke menye oa? Nɔvinye, medzi mato nɔ fiaa bena alo le ɣeyiɣia me be enumɔwo katã wonyo vɔa ese ɖe le eŋuti. Ye se me nyi be amegbetɔa nenya ye ɖokui. Hafi míagbɔ va ameɖokuinyenya mea, medzi magblɔe be episodes alo nɔnɔme gbãtɔa wɔm míle ya hafi mamlɔ ava kplɔe ɖo. Le mam etutu gbãtɔa yi ne míya gblɔ ya mea, medzi be maƒo nu ku ɖe enu ame atɔ ɖe ŋuti. Agbetɔ ɖe kpekpe yi ne dzɔ va anyigba ya dzia, eɖo se kpakple ɖoɖo. Yi ne be naɖewo lia, agbetɔ makpɔ kple eƒe ŋku o. Ye na Mawu be yewɔ ŋku ne be míakpɔ nu. Vɔ menye nu sia nu kpɔm míale o. Vɔ ame ɖewo wokpɔna nu sia nu. Nu wɔamefiawo le kpɔ ge, wole nu baɖawo kple ame ɖewo le kpɔ ge ye numa va zuna fiƒode. Tuna mɔ ne woaƒe se gɔme be woabe Mawu yi ne wɔ woa. Edo se na wo be naɖo li womakpɔ o vɔa eyi ne womedzi woaƒe azãgbea gɔme o, womedzi woaƒe dzɔsoƒea gɔme oa ɖe, leke woate wɔ woanya be yewoƒe ŋku yi ne le eta ne yewoa meɖo la kpɔ naɖe o? Ŋkuviwo kpɔ na kpɔ naɖe vɔ kɔa le xɔ gbesi ne ɖokuiwo. Ye gbesi ma ela nɔ wɔ dɔ le agbe dzi nɔ. Kaka la va nya be gbesi ma le nu gblem ku ɖe yeƒe dzɔdzɔme ŋutia, gbada sɔŋ la yi do. Eyi ne mídzo le míaƒe nukpɔkpɔ mea, míaƒo nu ku ɖe míaƒe eto se ŋu abe to ya yi ne mekɔ le mia fiɔm le gaƒoƒo ya mea. Dzɔdzɔme ɖewo lia womeɖo la sena nya sia nya le to me o. Dzɔdzɔme ɖewo meɖo la sena kunya le to me o. Dzɔdzɔme ɖewo meɖo la xɔna sebla le to me o. Dzɔdzɔme ɖewo makɔ woƒe to ase naɖewo o. Vɔ fi ne ye le be le sem le ye me kpɔ do dzesi ame yi ke nènye oa, ke le ɖo la nye zi ɖeka bena eyi ne le se kple to kɔa, etrɔ zu gbesi, etrɔ zu fiƒode nɔ, etrɔ zu naɖe yi ne be tsi susu me nɔ yi ne be nene ƒe nɔ la trɔ zu vɔvɔ̃ alo atrɔ zu nugbegblẽ le agbe dzi nɔ le tsɔ yi ne gbɔna. Nɔviwo. Nu ka tae mímaɖo to Mawu ƒe gbe o? Nu ka tae mímase egbe ne míaƒe se yi ne dzɔ mí o? Ye gɔme nye be míaƒe se yi ne wodzɔ mía, míaƒe sewo nɔna nu ɖem fia mí le ɣeyiɣi vovovowo me, vɔ mímete ŋu senɛ o. Ye na be míaƒe to senua akɔta le eŋuti. Le akpa vegoa mea, míɖo la nya enu yi ne nyi míaƒe ŋɔti. Míaƒe afi yi ne mígbɔna ya tona. Eye nyi Mawu ƒe ŋusẽ kpɔtɔe ye míkɔ ɖuna nu. Ye míekɔ sena nuɖuɖu ʋeʋẽ ye míɖunɛ. Míaƒe ŋɔtiwo meɖo la sena nuɖe o, abe nutɔdzo ɖewo, ʋeʋẽ ɖewo, ɖiɖɔ ɖewo la nɔ míaƒe ŋɔti me ɖo ma, exena mɔ ne míaƒe se. Mídzina míaʋe nuɖe kpekpe se. Exena mɔ ne míaƒe se yi ne bena ame yi ne wo be nyi kɔ na alo be nyi se na. Ne womese gbe nɛ o vɔ koa, ke ehena gbegblẽ vana woaƒe dzɔdzɔme dzi. Le emea míle nu ƒom ku ɖe míaƒe aɖe, míaƒe aɖe yi ne le mía si. Dzɔdzɔme ɖewo lia menyi nusianu woanɔ ɖuɖum o. Le gbɔgblɔ fia be dzɔdzɔme ɖewo lia menyi nusianu ɖum woanɔ o. Menyi nusianu woakɔ ɖo woaƒe aɖe dzi o. Minya nu yi ne le dzɔdzɔmea? Egbea míle naɖewo ɖuma, Ɖeɖe ƒe be nua ele ele tsi míaƒe lɔke. Ele tsi lɔke yi ne le mía me, lɔke yi ne mí kɔ gbɔna. Ye ɖeɖe ƒe be nuɖuɖua ele ʋu mɔ ne mí ne tetekpɔwo abe adzewo be fuɖename, gbɔgbɔɖowo ƒe tsitretsitsi ɖe mía ɖokuiwo ŋuti alo Mawu ƒe tohehe ye mí gba gblɔna be gbɔgbɔ be tsitretsitsi ɖe mía ŋuti. Aɖedzigbaloa, ŋƒugbalo ƒoƒoa ye le hegbegblẽ ma le va míaƒe kplɔ̃ ɖe dzia. Nɔvi ɖe yi ne le se ŋkɔnye le gaƒoƒo ya mea ɖe, leke le dzi la nɔ agbea ɖo? Le wò nuɖuɖu me. Na ɖo le ame ɖo la gblɔ gba kple nuwò, vɔa le kɔ nuwò le ame dome gblẽm, le kɔ nuwò le nu ba, le nu, le nu mayemayewo gblɔm tso nɔviwo ŋuti. Nɔvi, le nya be ami mamawo ɖe lia? Ami mamawoa ele wò kpɔm leke, vɔa mele nu ke ge o. Ele tɔ te kpɔ ʋɔnudrɔ̃gbe nɔ. Yi ɖe be ne ʋɔnudrɔ̃gbe ma va, ami mamawo la biɔ be ɖe. Eyi ne le va anyigba dzi ŋka le wɔ gba kple aƒe aɖe o, labe ye ɖu nu yi ne wo nyi kɔ ne ye be ƒome. Ela biɔ be nuka le wɔ gba kple aɖe o, labe ye ƒo nu ɖewo tso amewo ŋuti yi ne be ye me ɖo la ƒo. Nuka le wɔ gba kple to me kɔ eto nye kɔ se nya gbegblẽwo. Nuka le gblɔ kple ŋɔti o, labe ye tsɔ ye ŋɔtiwo gblɔ nya, tsɔ gblɔ nu gbegblẽwo. Nuka le kpɔ kple ŋku o, labe ye kɔ yeƒe ŋkuwo kɔ se nya maɖotɔ alo kɔ kpɔ naɖewo yi ne me dze o. Nɔvi. Ne le míaƒe amimamawu ɖe lia ɖe, nu ka ta mate ŋu ado dzesi amimamawu ƒe se amatɔ mawo o? Anye ne dzɔdzɔme yi ne dzi le dzi le dzɔ loo. Azãgbe sia azãgbe ƒe eƒe se kple ɖoɖo. Vɔ wò yi ne le kɔ ma ɖe, ame ene pɛ ko mekɔ na wòe ma. Ame atɔ̃lia me ɖakɔ na wòe nye míaƒe ŋutilã. Ŋutilã ɖe. Kɔla kawoe sɔgba kple míaƒe ŋutilã? Eyi ne wòa le dzɔ va ɖe. Ame ɖewo li, le kpɔɖeŋu fia ame ɖewo li fia ne wodo nu dzĩa, ɖeko wonɔna cukaɖa dzi kaka zã koe dona, ade afɔku ama wɔ nu gbegblẽ ɖo. Nu ka ta wogblɔna be kɔla dodoa nyina kɔ na ame o? Miekpɔ fia, miekpɔ eho dze nu ya yi ne metɔa, ye medo ɖe kɔa? Kɔla ɖe le eme fia le setsi nua dzɔdzɔme ɖe ame ɖo la doa dzɔdzɔme ekpɔea edze atsɔ nu nɛ ye wòdoe. Miekpɔ egu dzenu ya, hebeso dzenu ya, egu dzenu ya yi ne le kɔ le fia nema. Ame ɖe la kpɔe fia ela be wò enya kpɔkpɔ ta makɔe kɔ culture alo culture makɔ enye de kɔnu ko madoe ko woanya be eyae medo. Minya be se le nua, etsã ehena eƒe gbegblẽ vana agbe na ame. Ega yi ne wole fiya, eya yi ne medo le fiya lekea, etsã ɖo eƒe nu dzesiwo. Vɔ ɖe egbea, nɔvinye ɖe, medzi be makɔ nya mɔ kɔ ne mi, miabu tame ɖe ku ɖe ŋuti, ada aɖaŋu ɖe ku ɖe ŋuti be ɖe, ne nu mɔ le agbea me hafi mi ɖena dze be mi nɔna blem gbɔgbɔ vɔ̃ be gbɔgbɔ vɔ̃e wɔ leke, Mi nɔna blem nuya be nuya leke wɔ leke, tɔgbuinyee wɔ leke, mamanyee wɔ leke, tasinyee wɔ leke ɖe nɔviwo. Medzi mabiɔ mi, nu ka ta mile nu wɔ ƒenyi vɔ mele dzi dzem o? Mile sɔleme dem mele dzi dzem o. Ehiã tɔxɔ ɖe be ɖoɖo la nya ese ame atɔ ɖe ne ɖokuiwò dze ŋkɔ. Ye nyi xexea ƒe gɔmedzedze. Ye na Mawu gblɔ le afi ɖe be, Dzaƒo ye nyi ye be agbadɔ, ye anyigbe nyi ye aba. Ke ewò yi ne le va dzɔ le exe yi ne me mi le alo xixe yi ne me mi lea ɖe? Ɖeɖo la nya be dzaƒoe nyi agbadɔ nɔ hafi anyigbae nyi wò ŋka, wò aba yi ne dzi la mlɔ. Ke ne le vea me nenema, ɖeɖo la nya nu yi ne wò ŋutilã la to. Ɖeɖo la nya nu yi ne enuwo la gblɔ kpakple nu yi ne la ɖu la ɖe dzi. Ɖeɖo la nya nu yi ne la gbɔ̃ kpakple ŋɔtiwò ne megadze tetekpɔ me o. Le nya nu yi ne la se kpakple wò to. Ne megadze te kpɔ, eye lanya nu yi nu la se gba kple, la kpɔ gba kple wò ŋku alo la se gba kple wò ŋku, ye la teŋ akpɔ agbe mavɔ. Vɔ nu ya yi ne mie gblɔ ne mia, medzi be makɔ ɖo ŋkɔ ne mi be ye nye nu gbã yi ne le ɖe fu ne mi le anyigba dzi. Nu gbã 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 yi ne le fu na mi ye nyi be mi me nya nu mɔ ƒe dɔwɔwɔ, mi le eme ko ye gbegblẽ le mia zem. Ke egbedoame dzi be míasi le fi ma. Ne ame ɖe sia, lé ɖe aɖaŋu ɖe ku ɖe eŋuti, ba bu tame ɖe ku ɖe eŋuti. Vɔ megblɔe ne mi dze ŋkɔ be, ŋkɔnye nyi Tɔgbui Rama, yi ne menyi gbɔgbɔme numekula, ye megaɖena azãgbowo ƒe gɔme, megbaɖena gbɔgbɔme dekɔnu ƒe alɔɖowo ƒe gɔme. Ye ne ame ɖe di be yease ŋkɔnyea, meka ɖe edzi be nɔmbanyewo la nɔ nua ƒe gɔme. Yi ne be ame yi nu dzi la se ŋkɔnyea abiɔ nanewoa, woate ŋu aƒo ka ne mí le fi ma. Medi be egbetɔe nye akpa gbãtɔ yi ne míkɔ ɖo tome le Afrika dua kekeŋ, le xexe kple godoa katã me. Ta ne mile kpɔm lekea, Meka ɖe edzi be mía fofo yi nele megbe ne mía, e, Mike TV alo ye ma, Mike TV ye le megbe ne mí ta meda akpe. Ne ame ɖe se ŋɖe le eme, ame ɖe be yeabiɔ mí nya ɖe alo yeakɔ nanewo ɖe ɖa mí be míate ŋu aƒli, aɖe, aɖo dze ku ɖe eŋutia, ke nɔmba yi ne wole ŋlɔ ge ɖe míaƒe YouTube ƒe gɔmea, miate ŋu aƒo xa le edzi vɔ ko. Meka ɖe edzi be ɖeshiaɖe la nyɔ. Amendra, Amendra.